Juullip qanilliartornerani Nuummi Kofoedskolemi pisartut ingerlaarput, naak corona allannguinernut taama pissutaasaraluartoq. Nipilersortartoq ilisimaneqarluartoq Pavia Geisler CD-mik nutaamik saqqummersitsissamaalerpoq. Kulturerinermi pisartut annertuut aamma coronap allannguuteqartippai. Piffissami matumani qanga pisartut ilaat, tassa silatangiaasarneq naggasiutigiumaarparput, Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Maani aallakaatitsivimmi isersimaqatigut tassaapput Nuummi Kofoedskolemi pisortat tullia Helga Iversen Andersen aamma Nuummi Kulturipillorsuani Katuami pisortaq Arnakuluk J. Kleist, tikilluaritsi. Qujan. Siullermik Helga, Kofoedskolemi juulleriartornerani qanormita ulapaartigivisi? Tassaas ukioq manna aammaarluta piareersaqqippugut, eqqissisimakanneriarluta, juullimi niuffatsitsinissaq sioqqutilaannguarlugu ulappussuataarpugut. Atuartut peqatigalugit nuannersumik peqatigerujoorpugut aamma ukioq manna. Arnakuluk, ukioq manna juulleriartornera Katuami pisartut eqqarsaatigalugit qanormita allaanerutigiva? Tassa ukioq manna aamma illorput juullerpaluppoq, pinnersaavugut aamma nuanneqaaq juulleriartornera. Kisianni soorunalimi ukioq manna ukiaq juulleriartorneralu annertuunik pisoqarfiusartoq, ukioq manna annertuunik pisoqarfiunngilaq. Pisoqarpoq ingerlatsitsivugut kisianni makkua anginerit ingerlannikuunngilagut. Helga, tassa qanittumi Rotariminngaanniit Kofoedskolemi aamma pulaartoqaqqammerpusi. Taamatut pulaarfigineqarnersi qanormita ingerlava? Tassa siullermik atuartut takanani aamma atuisut imminnut aamma taama taasarput. Tigulluartaqaaq taamatut, massakkut ukiut tamaasa ileqquulerpoq, Rotarimiut aggertarput Kofoedskolimut. Taavalu taakani atuartut nereqatigisarpaat. Ukioq manna taanna corona peqqutaalluni imminut qanillivallaannginnissaq soorunami killeqartitsigaluartoq, kisianni nuannersumik aamma imaqarpoq. Erinarsorfigineqarlutillu. Taavalu aamma erinarsoqatigiit taakani Kofoedskolemi annoraartaarnikuugamik. Ikioqatigiilluta annoraaliornikuuvugut. Taakku atoqqaarfissiorpaat. Taanna pisartoq qanormita pingaartinneqartigisarpa? Tassami erinarsulerituugamik taavalu nipilersorneq aamma qiimmannartuulluni inummut. Imminut tatigineq, naleqartutut, taavalu akulerussinnaanissamut aamma sungiusaataalluni. Taanna nuannersumik ataatsimuussusermi taanna pilersitsisarmat assut nuannarivaa, taavalu aamma tusartarparput imanna kipaaqqinnaartumik tulliortunik assigisaanillu sungiusarneqanngikkaluarlutik torrutiinnarlugu saqqummertarneq taanna nuannersumik pilersitsisarpoq. Eqqaatsiareerpat taanna juullimut niuffatsitsineq, tassa juulleriartornissaanut piareersarnersi ilissi qaqugukkut aallartinissaversarpa? Tassa susassaqartitsinerit assigiinngitsut ukiup ingerlanerani, ukioq, upernaaq, aasaq, ukiassat assigisaallu taakkua naapertorlugit aaqqissuussarpugut. Taava juullip tungaanut tassa immaqa oqarutta oktoberikkunni tassa eqqartuilereertarpugut susoqassua. Kina suliorusuppa, kina kaammattugassaava, sorusuppugut, tamakkua oktoberikkunnili aallartereertarpoq. Taava atuisussinnut ulluinnarni ingerlatsinissinnut juullip qanilliartornera qanormita malunnartinniartarpisiuk? Tassa aamma atuisut taakani atuartut amerlasuut angerlarsimaffeqanngillat. Taamaattumik pingaartittarparput uagut taakani Kofoedskolemi taakkunnartartut nuannersumik tipaattualaarfiusumillu isersimaqatigiissinnaassasut. Soorlu aamma qanittumi periarfissippagut, sanaartorsinnaapput qanigisaminnut ilaquttaminnut, nammineq sanaaminnut tunniusserusukkunik. Taanna assut qujamasuutigineqartoq malunnarpoq. Suliukkajunnerusarpammita? Tassa assigiinngitsunik værkstedeqarpugut, sannaveqarpoq, qisuliveqariaratta taava sapakkat, nuersaanerit, qalipaanerit, siammasilaartorujussuupput, suliarineqartartut pisiniarfinnguaqaratta. Taava atuartut nammineq sanaartukkat pisiniarfimmi tassani tuniniartarpaat. Taavalu aningaasat taakku isertut atuartut kontuanut nakkartarput. Asiarnermut assigisaannullu taakkua atorneqartarput. Tassa assigiinngitsorujussuupput, sapakkat aamma taakku tassa nuannarineqartartorujussuupput. Soorunami aamma sannavipput. Taava aamma iggaveqaratta nammineq ingerlattuuvoq. Iggavimmi ningiorput atuartullu tassa iggassisarput taakani. Taava aamma eqqiaanerit assigiinngitsut tamaavimmik nammineq isumagisarpaat pilersaarusiorlugit. Tassa eqqaatsiarpoq taanna juulleriartornerani uffatsitsisarnersi. Ukioq manna taanna qanoq ingerlava? Naammagisimaqaarput, corona peqqutaalluni tassa taanna aporfik pissangagilaarnikuuarput. Kisianni tassa naammaginaqqissaartumik angusaqarput. Tulluusimaarnarpoq, inuussutsilluarpugut. Aamma malunnartumik ukiut siuliini isertareersimasut inuit aamma iseqqillutik qilanaarlutik massakkummi tasuuteqarpat taamatut nuannerpoq, ornigarluarneqartarpoq. Ja. Tassa Kofoedskole Nuummiittoq, Nuummi Amutsiviup eqqannguani inissisimavoq. Tassani suut sammineqartarnersut suleqatitta Nuno Pedersenip ilanngutassiaraa. Kofoedskole Nuummi inissisimasoq tassaavoq inuuniarnermikkut arlaatigut aporfeqartartut atuarfiat. Kofoedskole Danmarkimi siulleq 1928-mi ammarneqarpoq. Ukiullu 88 qaangiummata, tassa 2016-imi Kofoedskole Nuummiittoq ammarneqarpoq. Maani atuartut 18-iniit 65-it tungaanut ukiullit 30 missaanniipput. Ukiumullu atuisut 300 missaanniittarlutik. Sulisullu arfineq-marluullutik. Kofoedskolemi atuartut assassugassaaleqineq ajorput. Maanimi sanalunnerit ingerlanneqartarput, soorlu nuersaanerit, mersornerit, qalipaanerit, sapakkerinerit ilaalu ilanngullugit. Maani sanalunneqartut assassukkallu ukioq kaajallallugu Kofoedskolemi tuniniarneqartarput, aningaasallu isertut ataatsimuualaarnernut aallaarsimaarnernullu atorneqartarlutik. Kofoedskolemi atuisut maani illumi uffarsinnaapput, errorsisinnaapput, nerisinnaallutik atisanillu aamma pisinnaallutik. Arnakkuluk, illimmi Kofoedskolemi taakku suliaasartut arlaatigut tusallattaasarpigit? Ja, Kofoedskolemeeqqaarpunga immaqa, ja, Kofoedskole ammaqqammersoq. Eqqaamavara ingammik taakku erinarsortartut puiuassaannginnamik, aatsaat taama immaqa nuannaartigisumik erinarsoqatigiinneq takunikuuvunga, arlaleriarlugit erinarsortut takunikuuakka tamatigut assorsuaq nuannaarlutik imaattortarput. Taava soorlu takutinneqartut orpik taakkua orpiit Kofoedskolep sanarisartagaat tamaattuuteqarput aamma uatsinni. Taamaattumik malunnarpoq Kofoedskole aamma taamatut illoqarfimmi maani sunniuteqarnera, nuannersorujussuuvoq. Helga, tassa 2020 suli naanngikkaluartoq ukiumut qiviassagaanni atorneqarnersi ukioq manna qanormita ingerlava? Ukioq manna immikkuullaraqaaq. Tassa eqqaamalluinnarpara marsimi taamanikkut corona peqqutaalluni matoorallarmat, matoorallaratta. Taassuma kingunerisaanik aamma ammaqqikkatta qaammatit missaanni matoqqareerluni, taava atuisut aamma appaallattut malunnarput. Kisianni tassa piffissap ingerlanerani tassa uteqqipput atuisut. Taamaattumik immikkuullaraqaaq ukioq manna. Taava atuisusi qanormita sivisutigisumik ilissinnut attuumassuteqartarpat? Killeqanngilaq, imannak oqarneq ajorpugut, nå, uku qaammatit maaneereeravit taava tassa. Peqqutigalugu nammineq piumassusertik, kajumissusertik aallaavigalugu frivilligimik takkuttarput. Taamaakkami ilai soorlu takusarpagut piffissaq sivikitsunnguaq Kofoedsskolemeeriarlutik ingerlaqqittarput. Ilaali piffissaq sivisunerusaq atorlugu aamma Kofoedskolemiittarlutik. Tassa atuisut atuartullu siammasissorujorujussuugamik, arlaatigut peqquteqarsinnaagami inuunermi killiffiit assigiinngitsorujussuusarput. Taava qassit missaanniittut ukioq manna mita atuisorivisi imaluunniit atuartuutigivisigit? Tassa ukiumut inuit 200-300 missaanni aqqusaartarput. Ilai sivikinnerusumik ilaalu sivisunerusumik. Taava ullormut takkuttartut nalinginnaasumik immaqa 25 inoqarluaraangatta 30 pallillugit ilaanni 35 tungaanut angusinnaasarpaat. Kisianni 25 missaanniikkajunnarusarput ullormut. Nerisut, nereqataasut. Taava arnanut angutinullu avissagutsigit taakku agguataarsimanerat qanormita ippa? Tassa ammaqqaarnitta nalaani ukiut tallimat matuma siorna oqimaaqatigipajaarnikuupput arnat angutillu. Kisianni massakkut killiffitsinni arnat ikinnerupput. Oqarutta immaqa 30 takkuppata taava immaqa arnat arfineq-pingasut missaanniipput. Tassa massakkut angutit amerlanerussuteqarput. Taanna arlaatigut nassagaatissaqarnerluni? Nassuiaruminaalaarpoq suna, tassami suna, tassa nikerartuarami ilai takkuttartut, ilai aallartut, ilai tikittut, ilai suliffittaartut. Taamaattumik taajuminaalaarpoq suna peqqutaanersoq. Nikerartuartarput. Aa. Taava qanoq ilinikkut taava ilissinnut aallartittoqarsinnaasarpa? Tassa takkuttartut amerlanerit tusarsimallugu kofoedskoleqartoq. Tassa isiinnartarput. Ataasiakkaannguit immaqa pisortaninngaanniit innersuunneqarlutik aallartittarput soorlu. Kisianni taakkua akuttusarput. Tassa inuit namminneq kajumissusertik aallaavigalugu tusarsimariaraangamikku isertarput. Ilissimi arlaatigut piumasaqartarpisi aallartinniartunut? Tassa suliffeqanngitsuupput. Ilai sulilaariarlutik vikariullutik arlaannik paarlattaallutilluunniit. Taava unikaallassimariarlutik iseqqittarput. Ilaali aamma siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiuteqartuusarput. Ilaalu aamma immaqa timimikkut eqqarsartaatsimikkut immaqa arlaatigut innarluutillit aamma taakaniissinnaapput. Tassa amerlapput assigiinngitsunik tunuliaqutallit. Ja. Qanormita siusinnerusukkut atuisorisimassasi kingusinnerusukkut. Immaqa allamik inissisimalersoq arlaatigut naapittarpisi imaluunniit qanoq attaveqartoqartarpa? Tassa ilaana soorlu suliffittaarsimariarlutik aamma isilaartarput kaffisorialaarlutik. Imaluunniit oqaluttuariartorlutik, qujajartorlutik, una pissarsiarisimavaanngooq nuannersumik oqaluttuariartorlutik. Aamma ilai aallarsimasarput. Arlaatigut tutsiutilaartarput. Qanoq innertik apuukkiartulaarlugu. Sulisuulluni taanna nuannersuuvoq immikkuullarissuullunilu. Una ataatsimuussuseq pilersarami. Taamaattumik taakkununnga inunnut Kofoedskole aamma isumaqangaarpoq uummataasigut. Pissarsisimasarput. Taanna nuannersuuvoq isigalugu. Taavalu allaqqinnaamut saariarutta. Inuiaqatigiinni assigiinngitsunut inissisimasut ukioqqortussutsinullu assigiinngitsunut agguataarsimasut oqarfigigaanni Pavia Geisler. Taava immaqa qularnanngilaq amerlasuut suna pineqarnersoq paaseriissagaat. Tassami angut taanna ukiuni 45-nngulersuni scenemi nipilersortartuuvoq. Maannalu tassa CD-mik saqqummersitsissamaalerpoq. Saqqummersitassaani ukiut ingerlaneranni saqqummersittarsimasaat pingaarnersiorlugit immiunneqarput. Siullermilli Pavia Geisler kinaava? Ungasissumi tusaraangakku nipinnguimmi kisiat. Paasisarpara sannilerlunga inuutillunga. Una nipi angullu amerlasuujusugut tusarnikuusajunnaarsivarput. Ukiunimi kingullerni 44-ni nipilersortartuuvoq. Kassetterbåndimillu ukiut 43 matuma siorna nipilersoqatigiit kammasukkunni saqqummersertingaaqataalluni. Tassaavorlu 1962-imi Qullissani inunngortoq Pavia Geisler. Pavia Geisler 1976-imi Qasigiannguit Katersortarfiani nipilersorneqarpoq. Taamanimiilli nunarput tamaat tassa nunaqarfiit illoqarfiillu tamaasa tusarnaartitsiviginikuullugit. Unalu nuuteeraq Pavia Geisler kammasuk ukiunik 45-ni una qaammat saqqummissaaq. 58-inik ukiulik Pavia Geisler nuuteeqamik aatsaat saqqummersitsilinngilaq. Ukiunimi 44-ni nipilersortartuunermini kassettebåndinik nuuteeqanillu katillugit 20 missaanniittunik saqqummersitsinikuuvoq. Pavia, una saqqummilersoq imarisaatigut qanormita katitigaava? Tassa taanna saqqummilersoq imaattoq taamanikkut 1976-ikkunninngaanniit aallartikkama. Taava taalliorniaqqaartalerninngaanniit imaattoq taanna katitigaavoq. Imaattoq tassa aappaaguuna ukiut 45-nngortussaagakkit taava taamaalilluni nutaaginnaviniuna immiussillunga aallartinnialeraluarama taava piumaffigeriarmannga imaattoq taakkua siulliuteqqaalaaqqullugit. Taava taamaalillunga taamanikkuninngaanniit ullumikkumut atortakkakka immaqa soorlu nuannarineqarnerusutut ittut, atukkulatinneqarnerusartut ittut taakkua imaattoq katiterniarsarisimavakka ilungersunalaartumik. Toqqaaniarneq qanoq issimava? Tassa toqqaaniarneq imaannaanngitsorujuuvoq aamma atortakkakka ikippallaartuunnginnamik. Taava taamaalilluni toqqaaniarneq ilungersunalaarpoq aappaatigut kisianni isumaqarpunga uniorpallaarsimanagit soorlu ullumikkumut. Taamanikkunninngaanniit ullumikkumut atortakkakka najoqqutaalaarlugit. Qanormi aamma toqqaaniarnerup nalaani illit ukiuni 45-nngulersuni appisimaartartuuninni eqqaamasanik arlaatigut qaffattoqallattaasarpaa? Tassa suu ilaana arlaatigut qaffattoqallattaasartorujussuuvoq, ingammik makkua nipilersoqatigisarnikuusarpassuakka assut eqqarsaatinniittarput. Tamakkua nipilersortartuunimi ingerlaneranni nipilersoqatiginikuusakka aamma ikittuunnginnamik massakkut. Amerlalaartorujussuanngornikuugamik taavalu makkua nipilersornermi aallarnisartakkakka najoqqutarissagaanni imaattoq ikinnginnamik. Taamaalillunga assut toqqaaniarsarinera taanna qanoq taavalu siunnersuutigineqartut arlalippassuusaraluarami. Taava siunnersuutigineqartut tamakkerniassagukkit imaattoq CD marluupilorujussuanngortussaassaaq. Taamaalilluni imaattorniarsarinera assut ilungersunalaarpoq. Kisianni isumaqarpunga uniorpallaarsimanagit. Ukiut 45 nipilersortartut ukiorpassuupput, taama sivisutigisumik nipilersornerup aalluttuarneranut sunamita ikummarissaatitut illit atortarpiuk? Tassa imaattoq qanoq oqassuunga, tusarnaartartukka tamakkua qitittartukka taavalu imaattoq qaaqqusisartut tamakkua nipilersoriaqqusillutik, tassa tamakkua assorujussuaq uannut ikummarissaataasarput. Immaqa ullumimut tikillugu taamatut suli qaaqquneqartuarlunga, nipilersoriaqquneqartuarlunga taamaalillunga tassa ullumikkumut killiffiga taanna nuannersorujummik eqqaasinnaasarpara. Qanoq ilinikkummita taallanik erinnanilluunniit niaqquit iluanni takkuttoqariasaartarpa? Tassa sukkulluunniit takkuteriataartarput ilaanni Pisoorusaartillunga, sumeerusaartillunga tassa tamakkua takkuteriataartarput. Kisianni imatut toqqorterillunga pisorsuunngeriarama tamakku ilaanni taallat, erinnat, takkussuuttut, sarsuasut imaattortarput. Ilai tammagartut, nutaat takkussuuttut, tassa tamakku taamatut imaat ineriartorninni ingerlarujoorput. Eqqaatsiarpat nutaaginnarnik immiussillutit aamma perusussimagaluarlutit, taannamita qaqugu piviusunngortikkumaarpiuk? Tassa ilimanarpoq aappaagu taanna piviusunngorsinnaassasoq immaqa ukioriartornerata nalaani una saqqummertussaq ingerlaartilaariarsinnarluni taava ilimanarpoq aasaaneraniluunniit immaqa aasaq qaangiunneraniluunniit taanna nutaassaq imaattoq naammassineqarumaartoq. Unami saqqummilersoq eqqarsaatigalugu naammassinera illit nammineq saqqummersitilersutut qanoq igiviuk? Tassa nuannarisorujuuara aamma nipilersornerup ukua kammasukkorpalaartutut ima tassami 80-ikkut aallartisimanerani nipilersoriaatsitsinnut eqqaanartorujussuarmik immiunnikuugatsigu. Tassa taanna assut imaattorpugut. Eqqarsaatiga uniorpallaarnagu taanna naammassisutut oqaatigisinnaavara. Helga, illimmi Pavia Geislerikkut Qasigiannguani pilersortarnerat arlaatigut eqqaamasaqarfigiviuk? Aa, ilaana. Uanga 1977-imi inuugama. Tassa taamanikkut immaqa uku eqqaasaasa 76-imigut aallartissimapput. Tassa eqqaamavara meeraallunga Qasigiannguani katersortarfimmi qitsuppaluttartut. Igalaavik qiverlugit inuusuttut qitsittunngooq. Ja. Illimmi Paviap tungaani arlaannik tusaqqugannaaqarpit? Tassa taanna allakkatit tigugaangakkit, taanna eqqaamalluaqqinnaarpara. Aamma Qasigiannguarmiut soorlu Marinakkut, Asukikkut, ila raatiukkunni aamma tusartuartarpagut nunaqqatikka taakku nipilersugaat. Inuusuttuaranngorlunga uanga aallarnikuugama Nuummut nuullunga. Kisianni eqqaamaqqinnaarpakka taakkua nipilersortartut Qasigiarmiut. Kulturimik pisartut taakku suli sammeqqissuugut, tassami kulturip illorsuit Katuaq nipilersornerup saniatigut sorpassuarnik aamma pisoqarfiusarpoq. Soorlu Adventip sapaatip siulleq tusarnaartitsisoqarpoq. Aammali eqqumiitsuliornikkut pinnguartitsisut assigiinngitsutigut saqqumilaarfigisarpaat. Siullermik Arnakkuluk, 2020 kingumut qiviassagutsigu, corona maannamut Katuamut qanoq sunniuteqartigimmat ukiut tamaat qiviassagutsigu? Assorsuaq sunniuteqarpoq, tassa marsip qulinganiit ulloq taanna eqqaamaqqissaarpoq, soorlu tassani ulloq taanna malugilerparput inuit soorlu pisut tamarmik sukkanermut ila. Inuit soorunalimi ernumallutik qanoruna pisoqartoq, inuerulluni Katuaq, inuerukkiartuaarluni taavalu ullut taakku ingerlaneranni peqqussutit assigiinngitsut malillugit, nå, qanoq iliussaagut, taava una allanngortissaaq qanoq, taava tassa matuvugut. Aprilimi taava ammaqqikkatta nuannaaqaluta, tassa kiisami ammaqqippugut, attortinnartorujussuuvoq taamatut, naa, illorsuit immaqa aatsaat taama matoqqatigisimasut ammaqqilluni. Taava kisianni tassa taamanili aprilimili, tassami marsimili soorunami pisussarpassuit uniinnarlutik, allanngorarlutik, pilersaaruterparpassuit 2020 tunngasut, qasseriarmita, pilersaarutimmita qassit piginikuunerpagut allanngortuartuarlutik. Tassa ukiut tamaat taamatut marsimi taamaannikuuvoq. Tassa peqataasussat, nipilersortussat imaluunniit saqqummersitsisussat allallu ila piffissaqarluarlutik qaqugu pisoqarnissaa paaserusuttaramikku. Taamatut isumaqatigiissusiorniarneq qanoq isumavita pissutsit taama nalorninartigisut? Tassami ingammik soorunami aallaqqaataani immaqa takorluunngilarput taama sivisutigissasoq. Nå, taamatunngooq pisoqarpoq nunarsuarmi. Nå, aammagooq immaqa nunatsinni pisoqassaaq kisianni kinaluunniit immaqa taama sivisutiginissaa takorloornikuunngilaa. Taamaattumik aallaqqaataani, nå, nikisilaartarlugit, kinguartilaarlugu una pisussaq. Nå, kinguarteqqilaarlugu. Ila taava piffissap ingerlanerani tassa paasiartuaarparput. Nå, sulinitsinni taanna imaattortariaqarparput, piareersimaffigisariaqarparput. Taamaattumik soorunalimi nutaajugami tamatsinnut eqqumiitsuliortunut aamma suleqatitsinnut qanorpiaq inissisimanissaq taanna. Kisianni malunnarpoq soorunalimi piffissap ingerlanerani tamatta taanna tunngavigalugu pilersaarusiornitsinni taanna aamma ilaatittaripput. Nå, imaasiussaagut, imaasiussaagut. Taavalu qaammatit kingulliit, ila taamanili ammaqqikkattali taamatut killeqarnikuugami inuit hunnorujunnaat katersuussinnaallutik. Taava taanna ulluinnarsiutigerujoorparput suli aamma takussavarput qanoq sivisutigisumik taanna ingerlakkumaarnerupput. Atorneqarnersoq taava arlaatigut allannguuteqarpoq soorlu ila ataatsimeersuartut, isumasioqatigiittut, allatigullu aamma kulturimut immaqa tunngaqqissaanngikkaluartoq aamma atortarpaasi. Taamatut atorneqarnersoq arlaatigut allannguuteqarpa? Ilaana allanngortorujussuuvoq. Pisussat annertuut, tassami pisartut annertuut amerlasuut aamma Katuami ingerlanneqartaramik. Taamaattumik ila inuit hunnorujuni amerlanerusinnaannginnamik taamaattumik aaqqissuussat soorlu uagut aaqqissuussagut annerpaat inunnik soorlu 1200 inissaqartarpugut paarlersuarmi tusarnaartitsisoqaraangat. Soorlu tamakkua ila soorunami pinikuunngillat, ataatsimeersuarnerit aamma soorlu inuit 400, inuit 300 ataatsimoorfigisartagaat tamakkua aamma pinikuunngillat. Ilai nuunneqarnikuupput soorlu aappaagumut pisussatut nuunneqarallarlutik allat unitsinneqarnikuupput taamatut. Ja. Pisussat taakku uterfigeqqilaarumaarpagut. Hilke, illimmi Katuami pisut arlaatigut alakkaaffigilaattaasarpigit? Piffissaq una kingulleq ingasanngilaq. Suliguma angerlaruma taanna eqqissisimaarnissaq pingaartilaartorujussuara ukioq manna. Imanna pisariaqanngitsumik akulerunnissara taanna tassami killeqalaarpunga ukioq manna. Kisianni nalinginnaasumik tassa koncerternerit assigisaallu tamakku aaqqissuussat nuannaareqigakkit uanga inuttut. Aamma qatannguteqarama nipilersortartumik. Taamaasillunga taakku nuannarisaqaakka akulerutilaarlunga pisunut. Nipilersornerup silarsua aamma tusarfigeqqilaassavarput. Tassami Katuami pisartut saniatigut ukioqartulernerani pisartut annertuut ilaat tassaavoq Nipia Rock Festival, Aasianni pisartoq. Inuppassuit illoqarfinni allani taama tikerartarput. Aasiannullu maanna attaveqarfigaarput Nipia Rock Festivalimik aaqqissuisartut Inussuit siulittaasuat Kim Gideonsen. Kimmi, tamassa. Qujanaq. Ukioq manna ilissi aaqqissuussiniarnissinni corona qanoq malugitigivisiummita? Tassa aaqqissuiniarsarigaluarnigut tamarmik uninnikuupput. Taava upernaaq corona takkummat aamma naluarput aamma aatsaannguaq Arnakkuluk taanna eqqaatsiareerpaa qanoq sivisutigisumik atuukkumaarnersoq. Taamaatitsinissap tungaanut qanormita sivisutigisumik aalajangernaveersaaqqaaraluarpisi? Immaqa kingullersaappajaarluta uagut aalajangerpugut unitsitsilluta. Aggustip qeqqata missaani aatsaat nalunaarfigaagut nipilersortussaagut. Unitsitsilluta. Taamani, taamatut aalajangernissap tungaanut nipilersoriartussaagaluit qanormita ilissinnut paasiniakulaartigippat? Tassa akuttunngitsumik paasiniaallattaarput. Minnerunngitsumik taakku siullermeerlutik maaniittussat paasiniaallattaarnikuupput. Taava aamma Aasiammiuinnaanngitsut Nipia Rock Festivaleriaasarput. Tassa avataani aamma tusarnaariarusuttut taakku tikeqartarmata qanormita taakku aamma paasiniakulaatigippat, una nalorninartumiinnerup nalaani. Soorlu nalunngitsutut issimaguneraa taamannak unitsitsisoqarnissaa imatut paasinniarsooqqarujussuanngilaq. Taava tassa ukiaq Sitsip aallartilaarnerani Nipiaaruk festivaleqarnissaraluani nipilersoqatigiit arlalissuit tassa isumaqatigiissusiorfigereernikuugaluarpasi taakku isumaqatigiissusiorfiginikuusaraluasi qanormita pineqarpat? Tassa ataasiakkaarlugit bandit nalunaarfiginikuuagut. Soorlu nunani allani allaaneruniarutta tupinnarpallaassagami taava unitsitsilluta soorunami nalunaarfigaagut. Taava taamaasilluta Nuuk aamma Aasiaat tusagaqarfigereeratsigit Sisimiut aamma tusagaqarfigilaassavarput, tassami Sisimiuni aamma pisartut ilaat tassa upernaaq pisartut aaqqissuussat pisartut tassaavoq Arctic Sounds Festival. Ukioq manna qanoq pisoqarneranik suleqaterput Ole Petersen paasiniaavoq. Arfininngormat unnukkut Taseralimmi tusarnaartitsisoqarmat nipilersortut ilai Norgemiit Danmarkimiillu live streamerlugit, tassa internetti aqqutigalugu peqataatillugit nipilersortinneqarput. Allaaneruvoq soorunami. Alutorineqarpasippoq. Arctic Sounds upernaakkut ingerlanneqartaraluarpoq. Coronaqalerneratigullumi upernaaq tusarnaartitsisaqattaarnissaagalugit tamarmik unitsiinnarneqarput. Tusarnaartitsinissalli unitsiinnarumanagit aaqqissuisut iliuuseqarput. Ukioq manna susoqanngitsoortikkusunnginnatsigu periarfissarsiornikuuvugut. Tassanilu streamerisinnaaneq paasivarput ajornanngitsoq tamatta liverluta, maanngaanniit isiginnaarneqarluta, uaguttaaq isiginnaarlugit nipilersortartut. Live streamerluni tusarnaartitsineq siulleq oktoberip naalernerani misileqqaarpaat nunatsinneersut nunaniillu avannarlerneersut peqataasoralugit. Arnjot Nordvik Norgeminngaanneersoq, taavalu Katarina Paruk taanna saameq Sverigeminngaanneersoq, Gustav Lynge Petrussen nunatsinniik, taavalu Islandiminngaanneersoq Raudyr, taakkua streamerpagut. Taavalu taakkua streamerneqareermat Takati Kleist tamaanga tikisitarput appippoq. Siullermik internetti ilaannikkut atassutaa ajornakusuulaartarpoq soorlu Norgeminngaanniit, Islandiminngaanniit ilai tuluit nunaanniittut streameramik atassutaa ajulaartarluni. Kisianni uani decembarip tallimaani ingerlakkatsigu Danmarkiminngaanniit Norgeminngaanniillu ajunngitsorujussuuvoq nipaa assitaalu. Live streamertut saniatigut nunatsinneersunik Taseraliup inersuani appisimaartussanik ilaasoqartarpoq. Arfininngormat appisimaartut pingasuupput, Danmarkiminngaanniit Jonas, Norgeminngaanniit Erlend Ramskjelvik. Taakkulu marluk streamit appisimaarneqareermata Nina Kreutzmann Jørgensenip tamaanngaanniit tusarnaartitsivoq. Live streamertoqarluni tusarnaartitsinissap tullissaa februarimi ingerlanniarpaat, tamatumuunali Savalimmiuniit. Savalimmiuni nipilersortarfiit ilaat Mintanahuset suleqatigisussaagatsigu. Taakani tusarnaartitsissapput maani Taseralimmi takuneqarsinnaasumik. Taava Taseralimmi maani tusarnaartitsisoq taakani Mintanahusetimi takuneqarsinnaalluni. Taava paarlaasseqatigiinneq ingerlassalluni taamaasilluni. Taava uagut maanngaanniit takutissavagut Anda-Jannikkut Finnilu. Inuit katersuussinnaasut amerlassusaat suli killilersorneqarmat Arctic Sounds nalinginnaasumik upernaaru ingerlaleqqissimassanersoq aaqqissuisut oqaatigisinnaanngilaat. Pissanganalaarpoq massakkut ila ukua malittarisassat coronamut pinaveersaartitsinermut atuuttut januaarip 31-ata tungaanut atuupput. Taava naalaarpagut qanoq allannguuteqarumaarnersut. Maannamut tassa festivali ingerlanneqarnissaa pilersaarusiorparput. Kisianni ammasumik bilitsinnik suli tuninialinngilagut taamaasioqqusaannginnatta. Killilersuisoqaannassappat suli taamatulli aaqqissuussissaagut. Tamatta pisussamut perleratta, susoqarnissaa koncerti maqaasasaratsigit. Nalinginnaasumik koncerti 40-missaat ullut tallimanik aaqqissuuttarpagut sumiiffiit amerlasoorujussuit Sisimiuni, Nuummi, umiarsuarmilu. Tassa inuit tikeraartinngikkaluarlugit Sisimiormiut streamertitsillutik aamma nipilersortitsissimapput. Taanna suleriaaseq Arnakkuluk qanoq iviuk ila? Nuanneqaaq aamma malinnaaffigivagut soorunami Arctic Soundsikkut aamma, aammami suleqatigiittaratta, eqqartueqatigiittarluta qanoq ilissi iliorpisi. Aamma Arctic Soundseriarnikuuvugut tusarnaariarlunga nuanneqaaq aaqqissuussaq taanna aamma una suliniutaat nuannerpoq. Piffissami ila taamaattoqartillugu suli arlaannik pisoqarnissaa aamma periarfissat nutaat atorluarneqarsinnaanerit tassani takutippaat. Helga, illimmi una Sisimiormiut suleriaaseqarnissaat maanna qanoq igiviuk? Alutornarpaseqaaq aamma pisut takutippaat arlaatigut immaqa sungiusimasarput qimallugu allatut iliuuseqarsinnaaneq. Aamma qallunaatut taasartagaa ila kreativiteti eqqarsarneq. Qanoq isigutami taama torrallaasinnaavugut eqqarsartorpassuunnguatsiaratta nunarsuaq tamakkerlugu inuppassuit eqqugaaneranni. Taanna aamma ersarippoq, alutornaq. Ja. Arnakkuluk, tassa eqqaatsiarpat makkua tusarnaartitsinerit annertuut 1200 angullugit peqataaffigineqarsinnaasut. Taakku unneqarneqaraluartut taamaattoq suli ingerlaarpusi taanna upernaaq ammaqqinnissaq kingorna. Tusarnaartitsinerit inuppassuarnut peqataaffigineqanngikkaluartut maannamut ingerlatasi qanormita ingerlappat? Tassa soorunami kulturikkut illorsuagatta, taamaattumik pisinnaasarput tamaat kulturikkut aaqqissuussanik taamatut ingerlatsitsiniarsarivugut, ingerlatsitsivugullu. Tamanna aamma nuannarineqartoq malugisinnaavarput, inuit peqataalluartarput, nuannarineqartarpoq taanna, taakkua misigisassat kulturikkut ila inuunitsinni isumaqartorujussuugami, taamatut ataatsimoorsinnaaneq kisianni aamma kulturikkut pisuussuseq taanna pingaaruteqarami. Taamaattumik iluatsitagut soorlu qujanartumik iluatsitsigut assigiinngitsunik aaqqissuussivugut, kisianni soorunalimi maqaasivagut taakkua aaqqissuussat anginerusut aamma malunnarpoq inuit saaffigisarpaatigut, oqarfigisarpaatigut aamma. Naa maqaaseqaagut taakkua tusarnaartitsinerit angissuugut soorlu misigisimalluni ila niperujussuaq inuppassuit taanna ataatsimoornerujussuaq, inuppassuit akornanniilluni maqaasineqartoq malunnarpoq. Kisianni tassa suli ingerlavugut ingerlatsitsivugullu. Taava maanna inuit katersorsinnaasut, isersimaqatigiissinnaasut hunnorujuinnaammata, hunnorujunnik killeqarmata, qanoq tamanna nakkutiginiartarpisiuk? Tassa inunnik kisitseqqissaartarpugut uagut. Tamanna soorunalimi malittarisassat maleqqissaarlugit aamma tamanna pingaartipparput. Taamatut inuit takkukkaangamik toqqissisimallutik peqataasinnaanissaat. Taamaattumik soorlu aqagu tusarnaartitsisoqartussaavoq ammasumik tamani peqataaffigineqarsinnaasumik kisianni taakku inuit hunnorujunik. Taava tassani sulisutta malinnaaffigissavaat kiseqqissaarlugu qassiunersugut, inuit qassiunersut. Taava hunnoruju peqataasut, hunnoruju angugaangamik matumi silataani utaqqisarput inuit anisoqaraangatta taava isertoqarsinnaalluni. Tassa taanna inuit katersorsinnaasut hunnorujunik killeqartinneqarnerat januaarip naaneraninngallartoq atuutsinneqarpoq. Tassa taanna eqqarsaatigalugu maanna Aasiannut attaveqaqqippugut. Nipia Rock Festivalimik aaqqissuisartuninngaanniit maanna peqataavoq Kim Gideonsen. Kimmi, ilissi 2021 eqqarsaatigalugu qanormita pilersaaruteqarpisi maannamut? Tassa pilersaarutigut ingerlapput, ingerlajuaannassapput aamma. Qanoq una Nipia Rock Festival Sitsip aallartilaarnerani pisarmat taanna qanormita eqqarsaatersorfiuva? Ukioq manna nipilersortussaraluarinikuusagut, uterfigeqqilaartussaassaagut kisianni tamakkiisumiunngitsoq. Tassa aamma Nipiaa Rock Festival nuannarineqaqimmat inuit namminneq umiatsiaminnik angallattarput ilaatigullu aamma Sitsimit taarsisalereertarluni. Taamatut isumannaatsumik inuit angallassinnaanissaat eqqarsaatigalugu qanoq siunissami aaqqiinissaq eqqarsaataavamita? Tassa aasaq manna festivalernissaraluatsinni Sisimiuni suliffeqarfik attaviginikuuarput taakami angallassisartut, taava Sisimiuni Aasiannut billetsi, taava isernissamut ilaareerluni aamma billetsi. Taamatullu aamma Ilulissaninngaanniit Aasiannut. Aamma taakami. Taava tassa maanna soorunami suut tamarmik nalorninarput Nipiaa Rock Festivali taanna kisiat eqqarsaatiginerup aamma assigiinngitsunik aaqqissuussarassi sunik pilersaarpisi taassuma saniatigummita? Tassa massakkut pilersaaruteqanngikkallarpugut, maani pissutsit Nuummiit allaanerujussuummata, inussagut taakku killeqartut taavalu imminut akilersinnaassappat aaqqissuussinnaanerput akunnakkami. Kim Gideonsen, qujanarlu unnuk manna maani Illermi peqataasinnaagavit, pissutsit nalorninaraluartut siunissami suliniarnissinni ingerlalluarniarisi. Qujanaq. Ilissimi uku isersimaqataasut arlassiaq Nipiaa Rock Festivali peqataaffiginikuuaa? Aa. Ja, ilaana, ja. Suu. Misigisaq qanoq ippa? Tassa Aasianni aamma najugaqarnikuugama. Meeqqakka mikinerat nalaani. Nuannersorujussuuvoq misigisaq. Aamma tamarmik peqataatinneqartarami meeqqallu, meeqqanut aaqqissuussat, taavalu inersimasunut aaqqissuussat. Tamavinnguisa tassa ullut pingasut taakku peqataaffigalugit misigikutsoornikuuara. Nuannersorujussuuvoq. Tassa taanna meeqqanut tunngasortaa ilaa Mini Arctic Jamimik taanna taasannguatsiarpaa. Ja, taamani. Suu. Arnakulu illimmi aamma Nipiaa Rock Festival. Ataasiarlugu tassa tusaamajuarlugu inuusuttuaraallugu taanna Nipiaa Rock Festival. Taava tassa kiisami ataasiarlunga peqataanikuuvunga, aamma ukiut sisamat qaangiukkunarput. Nuanneqaaq aamma kiisami tusaamajuarlugu kiisami nammineq misigalugu. Ukumi tusarnaartitsinerit annertuumik ilissi maqaasileqqavisigit? Ilaana. Maqaasinaqaaq aamma soorlu sulisut, ila Katuami sulisut qasseriarlutik eqqartortarnikuuaat aamma assit isiginnaarlugit taamatut inuppassuit tusarnaariartut nuannisartut, maqaasineqartorujussuuvoq aamma qilanaarnarpoq. Taava una aamma Katuami pisartut nuannarineqarluartut ilagivaat ukiumi tusarnaartitsineq kingulleq. Taanna decembarip naalernerani ukiotoqaq sioqqutilaarlugu pisartoq aamma inuppassuaqartarpoq ukioq mannami. Ukioq manna taamatut aaqqissuussinavianngilagut, ukioq manna, naamik, taamaattoqarnavianngilaq. Kisianni ukioq manna aaqqissuussaq aamma kingulliussagunarpoq, december 21 ullukinnersiortitsissaagut. Aamma nuannerunartorujussuuvoq. Neriuppugut 2021-mi tusarnaartitsinerit annertuut taakkua aamma uterfigisinnaajumaarigut. Ullukinneq qanoq malunnartissamaarpisiuk? Assi, ullukinneq december 21 tassa tallimaniit arfineq-marluk qeqqata tungaanut aaqqissuussissaagut. Taava assigiinngitsut peqatigalugit ilaatigut isiginnaartitsisarfimmut ilinniartut ilai aliikkusersuillutillu, qullumi ikitsillutillu taava soorlu Nikolaj Heinrichip oqaluttuartussaavoq aamma erinarsortoqarluni assigiinngitsunik pisoqartussaavoq taamatut, ulloq taanna aamma pingaarutilik kulturitsinni malunnartinniarlugu ukiut tamaasa pingaartittaratsigu taanna immikkut malunnartinnissaa. Hilke, ilissimi aamma ullukinnersiortarpisi? Annerusumik imatut ulloq taanna pilersaaruteqarneq ajorpugut. Kisianni nalunngilara taakani atuisut aamma eqqaasarpaat. Ja. Taavalu soorlu nerisassat tungaasigut ila ullukinnermi aamma sutortarsimanerluta soorlu. Aamma tamakku tusalaartarpagut. Ja. Taava aamma sammisamut allamut saakkiartoraarutta silatagiaasarneq. Taanna tassa juulleriartornerani sumiiffippassuarnut atugaasartoq, ilissi arlaatigummi silinikuusiuk? Tassa uanga meeraallunga Qasigiannguani taanna qaatuussarivara. Meerarpassuulluta silatagiaasarpugut. Taava Qasigiannguani tassa ila taakku aggulutaagamik Qaasiinnarmiut, Illoqarfittaarmiut, Qinngunnguarmiut ila soorlu taamatut. Tassa naaperrattarpugut uagut meeraqatigiit taakku. Meerarpassuanngortarpugut ilaatigut amerlasoorpassuit ataatsimoortut silatagiaasut. Nuannersorujorujussuuvoq. Taava Aasiannilu aamma Sisimiunilu najugaqarnikooriaratta. Tassa Nuup tungaanukarnitsinni aamma taanna silatagiaasarneq ila soorlu appariartortutut ittoq malunnarpoq. Ukiut kingulliit. Kisianni meeraaninni tassa uagut atugarilluinnarparput. Taamani suut atortarpisigit? Tassa meeqqanipaa, taanna atortuaannavipparput. Taava ilaquttat imaat, attakkuma eqqaamavara oqaluukkaanga imaat erinarsussanngilagut tussiassuugunngooq. Tassa naalalluta, tassa tussiutinik atortarpugut. Tussiuserluta. Ja. Arnakulu, illimmi silatagiaaneq misiginikuuiuk? Aappi, aamma. Taava ingammik taava meeqqanipaa oqarlunga aatsaat aamma immaqa meeqqat amerlanerit taanna misiginikuuaat atorlugu silatagiaalluta. Ilaatigut aamma taanna meerarpassuulluni ilaasa eqqaamalaaraat, sortaa erinarsuut ila tussiutit ila eqqaamanarnerusut allat taava immaqa saniani. Taamatut erinarsoqataasuusarluni. Kisianni nuannertaqaaq aamma ila kalaallit immaqa tamarmik amerlanerit nuannarisaramik taamatut aamma orninneqalaarnissartik. Tassami qeraarpaluk pequutinnanneq tussiarpalaaq. Immaqa oqaatsit taakkua silatagiaasarnermut sammitinneqarsinnaalluarput. Ilaat juullip ulluani ullaassakkut silatagiaasarput, ilaat adventsapaataat siulleq aallartereersarlutik. Qanga silatagiaasartut ilaat Aasianni suleqatigiitta Paula Wielip pulaarpaa. Juulli qallivoq. Juullimilu qilanaarnartut ilagivaat meeqqat silatagiaarpaluttut nipaat. Silatagiaasarneq ukioq 1733 missaani danskit qatanngutigiinniat nunatsinnut eqqussimavaat. Taamanikkulli ileqqunngornikoq uagut kalaallit kingornussimavarput. Taamaammat qangaaniit pingaartitarineqartarpoq. Uanga qaatuppunga tassa juullikkunni, ukiortaakkunni, ukiutoqqakkunni silatagiaasarput kunngit pingasukkunni. Maria Hendriksen Sisimiuni 1933-mi inunngorpoq. Nunaqarfik Isortumi Sisimiut pigisaanni peroriartorfimmini arfineq-pingasut missaanik ukioqarluni silatagiaaqqaarnini puigukkiunnikuuaa. Eqqaamavara tassa taanna silatagiaaqqaarunaavippugut, taamanikkut siornatigut eqqaamasaqanngilanga. Qatanngutissara inuusuttoq ilagalugu atsiaaffinnut silatagiaanikuugama. Mariap januaarimi tassa qaammatip tulliani 88-iliisussap aamma inuusuttunngulernermini silatagiaanermini naneruarfeqartarsimanertik eqqaamavaa. Uagut igalaamininnguani igalaalinni naneruarfeqartut nuamikkuallattornini uanga eqqaamasaqanngilanga. Kisianni ilagut aamma tamatta pissalissuunnginnatta assigiinngitsuugatta piniartuinnaat akornanniikkatta. Ilagut soorlu pappiliaannarnik naneruarfillit tamakku oqaluasaartarput ikkuallattoortarlutik. Taamanikkut silatagiaanermi puussaminnik nassataqarneq ajorput. Ukiuni makkunani soorlu poolut, sodavandit, mamakujuit assigisaalu piariikkat pinnattarpaat. Taamanikkut annikitsuaqqanik pinnattarsimapput. Ilaanni sukkumanngertunnguaq, ilaanni paarnaq qaqortuaatitamut misutat. Tassa sunannguamilluunniit kaannguarluunniit kilitta affaq pissarsiarisarparput. Juulliaqqami naalagiarnerup kingorna meeqqat silatagiaallutik aallartittarput. Juullillu ulluata ullaaralaani inersimasut silatagiaasarsimasut eqqaamavaa. Akulliisoqartarput, versinaagaangasut atuaasoqarlutik akulliisunut taasarpaat. Mariakkut meeraanerisa nalaani qisuttortakkanik kissarsuuteqarput. Taamanikkullu juullikkut nalaani issinnerusarsimavoq. Massakkut qeqarpalummik tusarniaajorpugut taamanikkut illoq qanilligaangamikku inuit qeqarpalunnerit ersittaramik, issittorsuusaramik. Taamanikkut utoqqaat inersimasut meeqqallu ukiutoqqami aamma kunngit pingasuni silatangiaasarsimapput. Ullullu tamakku Mariap puigorneq ajorpai. Tamakku silatangiaaneri uagoqqaattuussagut nuannersorsuupput, taamaattumik ilaannikkut eqqarsaatiginnalertarput tamakku ullut nalleraangata ila maqaasinassusii uagoqqaattunnitta nalaani tassami inersimasunngulernitta nalaani qanoq nalliuttorsuit pingaartinneqartigisassusii takorloortarpakka. Ilissimi silatangiartinneq, nammineq silatangiaaneq eqqaatsiareeraasiuk, silatangiartinneq arlaannik misiginikuuisiuk? Tassa eqqaasattut taanna uagut Aasianni najugaqarallaratta eqqaamiutta meeraat silatangiaasaqaat, meeqqat, nuanneq. Aamma nalunngilara Aasianni inersimasut juullikkunni soorlu unnukkut, meerarnerup kingorna unnulaami aamma silatangiaallattaartut tusarnikuuakka. Assut nuannerpoq taakku periusaat qanormita issappat ukioq manna. Taanna ileqqoq ilissi qanoq isumaqarfigivisi arnakkulu? Nuanneq, ila aamma taamatut allatut inummiit inummut tunineqarluni, taanna misigisaq takorloorujooraanni misigisaq taanna soorlu angerlarsimaffimmiilluni taava nipi taanna takkuteriasaartoq erinarsorpaluttussiarpaluttut nuiffigalugu assut nuannerpoq taamatut tunniussaqartarnerat inuit. Ilkillimmi. Tassunga ilaliullugu una eqqaasinnaavara ukioq manna Kofoeds Skolemi atuartut taanna eqqaanikuuaat silatangiaarusullutik, ataatsimiittarami qaammammut ataasiarlutik taakani atuartut. Taanna eqqaaneqarnikuuvoq, kissaatigineqartut silatangiaarusullutik. Takussavarput qanoq piviusunngussanersoq. Nuannerunaqaaq aamma kajuminnarpoq. Ataatsimoorlutik taamatut angalaarlutik pisinnaagunik. Paasinarsiumaarpoq. Tassalu Illeq unnuk manna naammassinialissavarput. Maani isersimaqataasut Helga Iversen Andersen aamma Arnakkuluk Kleist, qujanaq maani peqataasinnaagassi. Silatangiaasarnerup saniatigut tusaqarfigaarput Kofoeds Skolep 2020-mi ingerlasimanera. Nipilersorneq eqqumiitsuliornerlu eqqumiitsuliortullu saqqummersitsisarnera taama sammivugut. Illeq eqikkagaq arfininngorpat nalunaaqutaq arfineq-pingasut qaangerlugu taama pingasuninngaanniit isiginnaarneqarsinnaavoq. Illeq nutaanik saqqummiussassaqarluni marlunngorpat nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit toqqaannartumik aallakaatinneqarumaarpoq, unnussiorluarisi.